Oh morom ama, aji tu ama laga din celebrate kura aro honor kura din. Moi morom ama khan, apni khan sob ke sonman kuri ase. Jisu Khrista morom lui kena sob ke salam aro Happy Mother's Day salam di ase. Ama ekta para 10ta bacha ke sabo pare, hoile bi ketiaba 10ta bacha khan para ama ekta ke sabo napara hoi. Bhabona kuri sabi, ama ekta morom tu kiman dangor. Tai laga morom tu jabardasti laga nohoi, aro kuribi koa karne nohoi. Tai laga morom tu kobole napara ekdom alag morom ama logote ase. Etu hosa morom pahoribo napara aro suru te para hi tai logote etu morom ase. Oh morom kura ama, apni laga morom tu suna para bi bishi dam wala ase. Ama koa tu asani nohoi. 9 moina pet te bukhi kena, iman dukh kosto kuri kena, aro mura aro chinta te juji kena, moi khan ke jonam kuri de. Aro moi khan ke dangor kuri de, aram aram nokuri kena, nokhumai kena, dukh kosto kuri kena dangor kuri de. Aya ama, apni khabo mon hoile bi, pendibo mon thakia, sob chari kena, apni laga bacha nimite, ghor manu nimite hi din rati bhabona kuri thake. Apni laga morom tu kinika bi kobo napara, suna para bi dam wala ase, hosa bi. Tai jaldi uthi kena tai laga ghor manu khan nimite kam khan sob thik thak kuri de. Tai norom para dimag kotha khan ke koi thake. Prarthana aro biswas te hodai takat kuri thake. Tai laga prarthana para sob ghor manu bacha khan ke cover kuri kena rakhi de. Tai laga prarthana aro biswas te hodai takat thake. Tai laga mota tai opor te pura biswas kore. Kiman bi sundur aro bhal ama, ama nisina dunia te bisarile bi kote bi nai. Aro tai laga morom nisina moi khan napabo. Oh ama, apni nathakile ami khan nathakibole asile. Apni thaka karne aji ami khan ase. Apni thaka karne ami khan mon khushi aro mon dangor para ami khan dur osor tak jabo pare. Ama laga morom tu eku para bi milabo napara aro kinika bi kobo napara ase o. Tai laga dukh, bikha, sorom, mon dukh, sob pahori kena pura mon bithor te para tai laga ghor manu khan nimite hodai khara kore. Pahoribo napara ama laga morom. Oh baba, kokai, didi, bhai, bhoni khan, ama nathakile bishi mon dukh hobo aro bishi bishi mon bikhabo. Ama, ama mati bole bi mon hoile bi ami khan ke, ami kun ke matibo? Dibole mon hoile bi dibole napare. Khushi dibole mon hoile bi tai nai. Janibi nijor laga ama ke ama koi kena matia etu ekta alag khushi ase. Etu karne ami khan laga ama jinda thakia homoi te, bhal thakia homoi te morom kuribi. Tai ke khushi dibi, aro aram dibi. Tai ke tu bhal lage, etu kuri dibi. Etu hi ama karone sabse dangor dhon dolat ase, aro bhal medicine ekta ase, aro sob para bi dam laga gift tu tai karone etu hi bishi dangor dam wala ase. Ama thaka ghor tu eku bi nathakile bi ekta morom, aram aro mon khushi thaka ekta ase. Ahibi nijor ama ke morom kuribo, khushi dibo, tai khan ke morom kuribo. O Isor, moi morom ama karone dua kuri ase aro prarthana kuri ase. Tai khan ke ashirwad dibi, khushi aro shanti aro jiban lamba dibi. O Isor, moi apni logote dhanyabad di ase. Apni laga dangor morom ama opor te dia nimite, aro hodai morom tai opor te thaki dibi. Jiban bhal aro jiban lamba, gao mangso bhal ama opor te ashirwad dibi. Jisu Krista laga morom ashirwad ama sob ama khan opor te dibi. Amen.